JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は名神東北線各駅停車大船行きです。次は埼玉新都市、埼玉新都市。お出口は右側です。This is a Keihei Tohoku line train for Ofuna. The next station is Saitama Shintoshi. The doors on the right side will open. 次は4のお出口は右側です。お客様にお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。The next station is Yono. The doors on the right side will open. 「
次は北浦和。北浦和。お出口は右側です。The next station is Kitaurawa. The doors on the right side will open.